Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu iha ona projetu ida ho naran Pro Português, servisu hamutuk ho Institutu Camões, fó formasaun ba profesór sira iha Timor-Leste. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, informa asuntu ne'e hafoin sorumutu ho Ministériu Administrasaun Estatál iha salaun INFORDEPE Matadouro, Dili, kinta-feira, loron 15 fulan Dezembru tinan 2022. Ministru Edukasaun, Juventude no Desportu, Armindo Maia, hateten, durante ne'e MEJD servisu hamutuk ho instituisaun Camões implementa projetu Pro Português liuhusi formasaun ba profesores sira. Naran Pro Português, ne'ebé ke ita servisu hamutuk ho Institutu Camões, ne'ebé ke agora daudaun halo formasaun parese ke remata ona. Formasaun intensiva ba profesores de hanorin língua portuguesa, parese ke la sala, mais de 4000, ne'ebé ke ita halo ona formasaun. Agora, obviamente ke depois de formasaun, sira iha kraik tenke be, presiza be implementa iha kraik. Ne'e realidade ida ke ita hotu hatene. MEJD mós daudaun ne'e fasilita hela formasaun ba profesores 4000. Hafoin formasaun, profesores sira implementa iha eskola. Reportajen Prisca Sara, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.